pošla koka na pazar. Pošla koka na pazar, ukaljala nob. Dođe jedno grme, čisti grme moju nogu. Neću, pričekaj se jedan grme, ja ću tebi kozu dovest, pa će tebe koza brstit. I dovede jednu kozu, brsti kozu ovaj grm. Neću, pričekaj se jedna kozo, ja ću tebi vuka dovest, pa će tebe vuk jest. I dovede jednog vuka, jedi vuče ovu kozu. Neću, pričekaj se jedan vuče, ja ću tebi selo dovest, pa će tebe selo biti. I dovede jedno selo, bi selo ovog vuka. Neću, pričekaj se jedno selo, ja ću tebi vatru dovest, pa će tebe vatra palit. I dovede jednu vatru, pali vatru ovo selo. Neću, pričekaj se jedan vatru, ja ću tebi vodu dovest, pa će tebe voda gasit. I dovede jednu vodu, gasi vodu ovu vatru. Neću, pričekaj jedna vodu, ja ću tebi konja dovest, pa će konj tebe piti. I dovede jednog konja, pij konju ovu vodu. Neću, pričekaj se jedan konju, ja ću tebi sedlo donet, pa će tebe sedlo trati. I donese jedno sedlo, tri sedlo ovog konja. Neću, pričekaj se jedno sedlo, ja ću tebi miša dovest, pa će tebe miš gristi. Dovede jednog miša, grizi mišu, ovo sedlo. Hoću, stade miš sedlo grizi, stade sedlo konja trati, stade konju vodu piti, stade voda vatru gasiti, stade vatra selo paliti, stade selo vuka biti, stade vuk kozu grizi, stade koza grm brsti, stade grm nogu čisti.